I know, I know, I don come again. You know, I promise one of my guys say I no go talk about this Davido and Wizkid matter today again because himself na Davido fan. He say he don tire for this Davido versus Wizkid matter. Say for the past 10 years now, it has been Davido versus Wizkid, Davido versus Wizkid. He don tire. So I promised him, I say, okay, you know what? I will make you a promise. I no go talk about this matter or this recent issue between Davido and Wizkid again. But my brother, sorry, I lied. No be my fault now. You no hear wetin Wizkid don post recently again? Sorry, I lied. It's good to be in my position. Let me explain you why I say it's good to be in my position. We are not fans. We enjoy music. And we are just in the middle. I know say e no dey good to either be supporter of Davido and supporter of Wizkid because you just have to support your fab. Me, I don't have that body in my heart to support anybody. I just speak based on how I want to speak and how I dey feel am. It's good to be me. It's good to be me now. So pray you should be me. Wizkid say Davido na toto beggar. Toto beggar. Meanwhile, Davido crew say Wizkid dey run. E see OBO, Machala pick race, Machala fear. Go enter Machala body. When e see OBO, e say, hey, OBO don come o. E run comot for club. According to Davido boys o. Israel pull mouth. Israel say, online noise maker. E dey shake when e see oga face to face last night. You for just talk pim na maga. He said Wizkid dey shake when he see Davido yesterday night. Say e for talk pem, make e see wetin go happen to Wizkid. Israel bin no dey there o. Then another Davido person say, why you come dey run yesterday? Dey deceive your followers, online gangster. Well, now Wizkid provoke. Trust Wizkid na. Wizkid say, Toto boys, you na papa for try anything na. Foolish broke boys. Say Toto boys, na papa for try anything na. Foolish broke boys. Oloshi, you na papa never see superstar before. We go use una wipe ground. Toto boys, fan for life. Toto boys, fan for life. Goes on and on and on and on and on. He said, when you see superstar, you go record now. When na toto beggar, dem dey follow everywhere. Who come be toto beggar now? And who dey beg for toto now? Please, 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 I am sorry. Maybe na how e dey refer to. But Machala, they say you run when you see Davido. Go enter your body. You see Davido, Davido come find you for club, say, if you get mind, make you talk now. If you get mind, open your mouth, talk. If you get mind, come talk Wizkid. They for beat Wizkid for club, according to OBO people. While Wizkid too say, na toto beggar they run from. Person make dey beg, please, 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 please. Na they run from. Una be fan, that's why una dey find me waka waka. Okay. So let me just read a few comments coming from individual. And meanwhile, Morayo is topping chart o. Morayo just, Piece of My Heart just broke the record of the highest view under 24 hours on Spotify. On Spotify, Piece of My Heart just broke the record, more than a million views on Spotify. MMS was the first, was the recent record, Wizkid and Asake. Wizkid just broke his own record. Well, according to Adesope, he said, "Let it be clear. If anything happened to any one of them, Wizkid and Davido, apart from the culture losing big time, a lot of people will have food taken away from tables too." Yes, so a lot of people go hungry if anything happen to Wizkid or Davido. A lot of people no go get food again. That's correct. Ensuring peace reign is not just for the sake of it. It is also to keep tens, if not hundreds, being fed. Let's face it, these guys are responsible for many, many, many people and their families. Peace and always love. Afrobeat to the world. Only social media will win if it goes south. Everyone else loses. I mean everyone. That is coming from Adesope. Then someone like Daniel Rega said, "Wizkid being spotted in the same club room with Davido shouldn't be a big deal, and he was right not to create an unnecessary drama. He's been throwing shade online, but you don't expect him or his team to just charge at Davido in front of upper person. There was nothing also stopping Davido crew from confronting him, Wizkid, if they really want to address the issue. It was good how Davido also went about his business. It's normal for people that hate each other to be in the same room. You all know this. We all have relatives. Wizkid is always quick to broke shame, but for God, he is come up story. There was a time when he himself was also broke. Having said that, all videos about the club incident came from Davido's crew, not Davido himself. And he, Wizkid, should have simply ignored the shade being thrown at him." He said all the thing wey they talk about, the whole thing concerning that video came from Davido crew. So Wizkid for just ignore it since e no come from Davido. Wizkid can keep his team quiet, but Davido cannot keep his team quiet. That is the difference. Davido friends are too protective, they go talk. And Wizkid just decide to talk on his own. I'm not going to set peace with them. I have to say, "Oh, e no good, e no good, e no good, e no good. Now, no fight, no fight." Me? Brothers, make una fight. The only thing I no go support na be say you come go violence. No, I no want that one. But this one, make una fight, my brother and sister. Nothing concern me. I no dey support anybody. You understand? They go say this one, Davido fans, Wizkid fans, so they support anything make you talk from now till tomorrow. Make them fight. What's my goddamn business? Then Basito said, "These guys were shading Wizkid over and over. Wizkid responded and dared them to come confront him whenever they see him in person. They saw Wizkid last night, recorded him from their side, then came online to start shading him again. It was their right in front. It was right. Wizkid was right there in front of you and you couldn't touch him." Na UK they dey now. Okay, UK too still dey rugged though. They could have touched him now. They could have touched him now. You know, Wizkid last time he said, "Whenever you see me in the club, come do anything first." So dem say Davido people come see Wizkid and dem come just allow Wizkid go like that. Chairman, na dem know, but make the thing no turn violent though. We don't need any violence in our culture. Afrobeat does not need violence at all.